obat batuk dan flu Intunal Forte atau Intunal F. Intunal Forte ini mengandung paracetamol, fenilpropanolamin, dexclor, sama dextromethorphan, sama guanfacin. Obat Intunal ini untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai dengan batuk. Ini box warning dari Intunal Forte, yaitu tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik lain, misal epedrin sama pseudoepedrin, penderita dengan tekanan darah tinggi dan berat badan yang berlebih. Intunal tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita dengan berat badan berlebih atau penderita usia lanjut. Terus bila dalam 3 hari obat ini tidak memberikan efek apapun, bisa langsung hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan yang terdekat. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Untuk cara kerja obat, bekerja sebagai analgesik, antipiretik, ekspektoran, antihistamin, antitus, dan dextrogen hidung. Efek samping dari obat Intunal adalah mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, sama mulut kering, serta retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati. Untuk dosis dari Intunal ini adalah dewasa 1 tablet 3 kali sehari, anak-anak 6-12 tahun setengah tablet 3 kali sehari. Jadi Intunal tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun.